nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, sope kita megiken Kata Dibata i bas Rema GBKP wari enda, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Kataken kami bujur bandu Tuhan, i bas wari enda, wari si sikapken Kam man kami, guna idalani kami, i bas kami ngaloken pasu-pasundu dingen ndalanken tanggung jawab kami. E maka ate kami kentisik megiken katandu, ngerana Kam arah katandu, gelah katandu enda jadi gegeh, jadi ciken i bas kami ndalanisa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitab Masmur 3 ayat 4. Bagenda Kata Dibata, "Tapi Kam, o Tuhan, Kam kap ampang-ampangku. IberekenNdu kemenangen man bangku, janah itetapkenNdu ukurku." Terjang jenda Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ampang-ampang ntah pe perisai itu adalah syarat ketika sekalak prajurit lawes erperang. Ampang-ampang enda gunana untuk melindungi diri. Adi lit peluru, adi lit senjata, adi lit anak panah, perisai enda ntah pe ampang-ampang enda kari si melindungi kita. E maka la minter kal kena dagingta. Pemasmur Daud ngandingken Tuhan e adalah ampang-ampang. Ya. Engkai maka bage? Adi sinen situasina adalah Daud enda sangana lit i bas perbeben si merat. Lompat ia, kiam ia i bas anakna nari Absalom. Erkiteken Absalom enda erpekat guna nggulingken Daud sebagai raja. E maka ibahanna pertakin, ipengaruhina kalak si deban. E maka reh nina Daud i jenda, "O Tuhan, nterem kal musuh-musuhku." Ya. Jadi, la hanya Daud enda, la hanya anakna ngenca memusuhi ia, tapi iajuk Absalom enda kalak si deban pe memusuhi Daud. Enda adalah sada tantangen si berat i bas kegeluhenta. Ya, kita pe mungkin pernah ka ngenanamisa. Lit kalak si ernembeh ate man banta, la akapna pas kita misalna. La ia ngenca si erdahin guna mpermelaken kita. Tapi iajukna ka kalak si deban, ya, guna memusuhi kita, ndaram-ndarami kesalahen. E maka Daud e, ia lanai lit jemakenna. Kalak si deban nguru-nguru ia, menyalahken ia. E maka i bas si kerina, Daud mindo gegeh man Tuhan. Ya, Daud mindo gegeh man Tuhan. Katakenna, "O Tuhan, Kam kap ampang-ampangku. Kubereken kemenangen, ya, iberekenNdu kemenangen man bangku." Jadi ada semacam keyakinan, ya, ada semacam keyakinan bas Daud. Adi jelma sekelewetna, la banci jadi arapen. Anakna sendiri pe la arapen. Justru anakna sendiri e si erbahansa mesui ukurna. Jadi adi ersoal kita misalna ras kalak, adi labo kita ndehersa kal, labo lit keterikatan emosional ras kalak si deban ndai si jadi musuhta ndai, mungkin terapuli kita denga banta, ya, labo kita ndeher ras ia. Tapi adi kalak si ndeher ras kita, apalagi anakta, anakta me kapndu erpekat guna ngelawan kita, si seharusna megiken rananta, ngikutken katata. Ngatakensa anak enda adalah ungkapan orang yang terdekat dengan kita, e si jadi musuhta. Si arapken kita kin mbela kita, si arapken kita kin nampati kita. Em si erbahan si la mehuli man banta. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, teks enda ngingetken kita wari enda arah pengalaman kiniteken Daud. Kepeken labo banci siarapken manusia guna engkelengi kita, guna membela kita. Labo banci siarapken, termasuk orang yang paling dekat, anakta sekalipun, si banci mperdiateken kita, si banci melindungi kita. Hanya Dibata. Dibata ngenca si banci jadi ampang-ampangta. Ya, Ia ngenca si mereken kemenangen man banta, pengapul man banta. Jadi, ula kita ngarapken kai pe, apalagi ngarapken si banci bene, si banci melengas, ngarapken manusia si dem kal kekurangen, ia pe melala masalahna, uga akapndu nina mediate man masalah. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, endam kata Dibata man banta bas suari enda. Jangan berharap kepada siapa pun kecuali man Tuhan. Sebab Tuhan e me ampak-ampakta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ibegiken kami. KataNdu e erbahansa malem ate kami. Sebab bicara la lit gia kalak si ngidah kiniulin si ibahan kami, tapi Kam idahndu, Tuhan. Dingen Kam si ngapuli kami, gelah kami tetap megegeh i bas ndalani geluh kami. Anem gia kami ikelilingi oleh musuh-musuh si la erngena ate, si erbahansa mberat kegeluhen kami, si erbahansa ceda ate kami. Tapi Kam, Tuhan, tetap jadi Dibata. Kam erdalan arah lebe kami, seh maka Kam jadi ampang-ampang kami. Bicara lit gia persoalen geluh perbeben si merat, la kami ampar, sebab Kam kap ampang-ampang kami. Bujur Tuhan, dalani kami wari enda dem alu pengarapen kiniteken nandangi Kam. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin.